Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg na, tag kis no ntuj los los nag li. Mus ua teb los tiv tiv nag los txog tseem los npaj ua tshais no noj na. Ua tsi nqaij los? Ces kib nqaij ntses. Nag hmo ntuj los nag ntses nce coob, peb mus txhom lawv ntau heev na. Tab mas li ib kawm kiag na. Ces tseem tab tom muab cov txwj los no yuav kib cov ntses peb noj. Tag kis no ntuj los nag kawg li na, nag hmo los los, hnub no los los. Tag kis no wb mus dob cov zaub, tshib cov zaub pem no na. Zaub mas zoo nkauj tshaj plaws tab sis lawv yuav muab lub tab laj ua xij piv thiab na, xyov coj mus muag qhov twg. Tsoom me kwv tij Hmoob, muab xav rau tej phab nyaj no, cas yuav tu siab luaj li thiab tiag. Lawv piv tej tab laj thiab na, pob kws los zoo, ntuj los nag npaum li no rau thiab. Peb qhov no los dej nyab nyab thiab xyov zoo cas na. Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg na. Tam sim no tab tom npaj yuav mus nthua pob kws na. Nthua pob kws, dib thiab pob kws nyob ua ke na. Teb fab fab, lub neej nthua pob kws ua teb li no nej puas kho siab thiab nej puas xav tias puas dhuav nej los tsis dhuav thiab los? Ua cas tsis xav ua los nim yog yuav tau ua khwv tshaj plaws na. Ua teb no ces kub npaum twg los yuav tau ua ib tsoom me phooj ywg. Koj tsis nthua kab fab fab ntawm koj tod na. Nej saib tej no na, dib thiab xib kuab thiab taub thiab pob kws li na, thiab ntsoj thiab, cog ntau ntau yam li os. Tej niag ntsoj no yus tias kom txhob fab los nws tsis paub li, nws pheej fab tag zog tuaj li. Tej niag dib no yus kom loj zoo zoo los loj qeeb qeeb thiab. No, nthua pob kws lauj, thiab nthua qib nthua nplej, ua tsis yog, nthua dib thiab nthua pob kws na thiab ntau ntau yam nyob no li, thiab nthua ntsoj thiab. Puas sab thiab os? Ua cas tam tsam no kub tshav ntuj tag npaum no los tsis mus nkaum tshav rau siab luaj. Cov phooj ywg, nej cov mus nyob rau sab ntuj tim ub na, nyob tim koj muaj muaj nuj nqis phem nyuaj nyuaj siab ces los peb ua teb li no xwb thiaj tsis nyuaj siab na. Kuv pom ib tug phooj ywg na, nws muab cov ntawd nthuav ntau ntau, cov nuj nqis ntau ntau coj los nthuav mas nws mas quaj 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 hais tias kom peb tsis tau mus los peb txhob tu siab, peb nyob twj tim no thiaj tsis muaj nuj nqis phem thiaj tsis tu siab na, thiaj tsis nyuaj siab na. Nej nyuaj nyuaj siab muaj nuj nqis no ntau them los peb ua tej plag teb no xwb ces tsis nyuaj siab dab tsi li os, tsis muaj nuj nqis dab tsi them li os. Tus ntawd tias niaj hnub niaj hnub ua teb xwb na. Tus ntawd nws lam dag xwb os, dag kom peb Hmoob Nplog txhob xav xav mus xwb. Muaj nuj nqis los nrhiav nws yeej zoo siab. Kuv saib nws cov ntawd nws quaj quaj ntawd tag ces kuv cia li muaj muaj zog nthua cov teb no, kuv niaj hnub niaj hnub nthua teb ces kuv tsis nco qab nkees li thiab. Yog kuv txawm tsis tsis ntshaw txog txoj kev mus sab ntuj tim ub li tiag, rau qhov nws hais tau tu siab dhau. Rau siab koj. Lub neej teb no los nws tseem muaj muaj siab, kub tshav ntuj npaum no los tseem rau rau siab kawg nkaus li thiab. Tej niam txiv yuav tsum rau rau siab li no na. Ua li hais, yus yog tus txiv mas yus ua tsawg zog los kav liam, nws yog tus poj niam nws ua ntau zog yus los nws yeej tsis khib li. Rau siab, rau siab tshaj plaws li. Yog tias cia yus yuav kiag niam yau no mas tej zaum yus yeej ua ntau zog nws thiab, tab sis mas nws tsis pub ces nws ua ntau zog los nws yeej zoo siab kawg li. Khwv tshaj plaws na ib tsoom me phooj ywg na, cov no cov teb no zoo pob kws thiab zoo dib kawg, tab sis mas nroj los zoo kawg kiag li thiab. Nej puas nco txog peb lub neej nyob toj siab, tej niam pob kws ntxuaj ntxog li no, niaj hnub niaj hnub mus nthua pob kws nthua nplej xwb os Hmoob os. Cas zoo nkaus kuv kho kho siab kuv mus nyob tsis tau hauv nroog li os. Mus nyob ib hnub ob hnub hauv nroog xwb ces zoo nkaus kho kho siab nco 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 daim niag teb no ces kuv yeej nyob tsis taus li tiag. Kuv yeej yuav los ua teb xwb, kuv nyob taus li os. Nim no tseem muaj cov mob corona na thiab ces haj yam tsis xav mus hauv nroog li yog. Kuv ces tau kuv txiv txim siab kuv tsis mus teb chaws Amelikas los vim yog kuv nco nco lub neej ua liaj ua teb no. Nej mloog nws hais na, nws rau siab tiag tiag, tav su tias kom mus so los yeej tsis mus li, nquag tiag tiag. Plas nws teb no ntau npaum no los nws tseem kom kuv mus kuv hauj lwm, nws mam ua nws los yeej tau thiab no los, tab sis mas kuv tsis kam mus xwb, kuv tias yog kuv mus ces tsam nws ib leeg xwb sab dhau, nws tias nws ua laib li no na. Yeej ntshai sab kawg nkaus tab sis qhov tseem ceeb yog tsis muaj nyiaj siv xwb. Tsis yog tsawg na.